Nĩ ũvuũkyo kwa mũtavany'a wa ĩkanisa ya New Life Prayer Center, Ezekiel Odero, ĩtina wa koti wa Shanzu kũmũlekya na cash bail ya silingi milioni 1.5 kana bond ya milioni 3 kana mũũngamĩi wa kĩwango ta kĩu. Kavindanĩ kau, mũsili mũnene wa makoani kotinĩ ũũ, Joe Omindo, nĩwavyaĩa ĩtheka wendi wa ngalĩko ya ũsikatani wa kwenda Ezekiel asiĩwe mĩthenya ĩngĩ 30 nĩ kenda volisi mamine ũkunĩkĩli woo. O na wĩ o vo, nĩ kana Ezekiel nĩwendeka kũvika mbee wa maovisaa ala mekwĩka ũkunĩkĩli kũkonia ĩkoani yake kĩla kyumwa. Mwandĩki witũ wa maũvoo Angie nĩwatinda kotinĩ wa Shanzu na no atũmbanĩsya ĩlivoti. Magistrate mũnene kotinĩ wa Shanzu, Joe Omindo, nĩwavikie kũleana na ũkũlyo wa maovisaa ma ũkunĩkĩli kana DCI wa kũmũsiĩa mwĩsilĩlwa Ezekiel Odero kwa kĩlungu kya mĩthenya 30 maendee na ũkunĩkĩli. Aweta kana itumi ila maovisaa aa ma DCI mavikie kumya iyĩ na ũito ũtonya kũtuma asiĩwa kwa mĩthenya ĩsu. Mbee wa koti ũũ, Ezekiel nĩwavikie kũlekywa kwa cash bail ya kĩmasa kya silingi milioni 1.5 kana bond ya milioni 3 kana mũũngamĩi wa kĩwango ta kĩu. The respondent shall be admitted to a bond of 3 million shillings with one surety of similar amount or an alternative of cash bail of 1.5 million shillings. Ĩngĩ, mũtavany'a ũũ nĩwendeka ndakavikie kũneenea kĩko kya Shakahola nginya ũkunĩkĩli ũvikie kũthela na ũtwi ũvikie kumw'a. The bond bail terms granted in here above shall subsist until the respondent is formally charged and or until investigations are concluded. C, the respondent shall not, before being formally charged, this is important regarding the respondent, the respondent shall not, before being formally charged or while investigations are ongoing, address, make comments, or discuss in public any matters concerning the events relating to what is now commonly referred to as the Shakahola massacre. O na wĩ o vo, mũtavany'a ũũ akalivotea mbee wa maovisaa ma DCI kĩla kyumwa nginya yĩla ũkunĩkĩli ũkavikĩa kũminũkĩlĩĩlw'a. The respondent shall report to the investigating officer once a week on a day of the week and time of the day to be agreed upon by the prosecution counsel and the defense counsel. And lastly, parties will be at liberty to apply for the closure of this file once investigations are closed. Those are the orders of the court. Yeah. Nza wa koti ũũ nĩ athaithi ma kanisa wake vamwe na atavany'a angĩ na mũsyĩ wake maitanĩa kũlekywa kwa mũtavany'a woo. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea mũno Angie kwondũ wa ngewa ĩsu. Na ĩndĩ Angelina atinda kotinĩ wa Shanzu kuma kwakya nginya ĩla ũtw'o wesa kumw'a masaanĩ ma mawĩoo akũna wĩa mũseo. Na nĩ mũvea nũndũ wa tũmbanĩsya ngewa ĩsu. Nĩwona aatĩĩi ma Odero mayasya kana ni maombi, si uchawi.